Ilitum asar nang-arjap thulo, laso apotsi Karbi Anglong arat atum jongsi hemprek nangvekji, lapen ke Sixth Schedule ateng apower chelong nangji pote non APHLC kejapon itum asar aphan pahaivek nangpo, laphan jongsi pahaihe pote ilitum ke momo sitame hemprek alam ke chethan thedet seme Karbi Anglong arat atum aphan ke. Kalili pote ilitum ke lahai abang ke inene kesisong pajoi. Inene kehang tap kehang phru ponvelo Karbi Anglong along abang ke. Lasi hemprek abang ke vanji vanve sitame itum aji ai sarlo pen kehai lote hemprek ta longvekpo. Labang ke nelitum APHLC pen sitame guarantee pilo, lapen ke chechaklo, pen nelitum chot kalilo. Nelitum asar sitame labang ke chechaklo. Lasi non Amarsing Tisso aphan nanglitum langtha, non haihe ko pen sitame election se ko sitame alangli abang ke power hunger, power aphansi si ningje chot. Lasi ilitum asar pen Amarsing Tisso kacheprek ke chehelo ke sining pen longle le. Lasi Karbi Anglong arat atum ning theno, ne la jai sar jongsi kehailo, APHLC kehailo pote, ilitum kemang hemprek ta kelonglo. Sixth Schedule ateng pen itum non keche KBSO atum aphan an sitame voter list tangthan longpo, patta tangthan longpo, trading license tangthan longpo. Pen la non PGR, VGR alongle abang ke lake election agem kepathuji aphansi eviction ji pu Tuliram Ronghang keningje chot. Labang ke eviction si ahokpet abang ke. Non hedong ta koningje dam thutang alilo ke ladak abang ke. Alangliphan abang ke, ha keningje dam abang ke pilo ladak eviction si pu alam ta ningje damlo. Lasi Tuliram Ronghang halaso arni kopi apotsi chechakde pote alangli ke rat aphan kechepajokji aphansi halaso arni keningje. Ye arni si le jok ta ni pharo jok. Sitame ahokpet abang ke alangli ke ahokpet keklemji aphan ke kali. Non Meghalaya border lapen ke Nagaland border abang kon longle nang aparlo pi apot la alangtum thekdun longledet ma. Lasi ahoi do je cherai thekthelo, khei je cherai thekthelo, lapen ke hemprek ta van thekthelo. Karbi Anglong arat labang ke ning thenangne, ning kethe nangji matro jai sar aphan anve. Tangte pini nangliphan lamthe si arju. Neli Karbi Anglong arat aphan ke chiningri ke jasemet ke lalo. Ilitum kedamtang an MP sen atum sitame kethek kechinine kave ajoine apotsi alanglitum klemdam ahe. Alanglitum abang ke ahokpet abang ke amethang jongjung aphansi ahem ingtui nangji, lapen gari motor ador keso long nangji, pen Karbi Anglong alongle amethang si la keduk kelak amethang Karbi jan alongle chithi long nangji, lahai si alanglitum matha chot. Ahokpet abang ke alanglitum abang ke hemprek jongsi kenangvekji pote kedamtang ASDC ahut sitame hemprek ke van long unji pulo. Sitame alanglitum abang ke la hemprek along ke session along kecha sitame alangtum ke laso place dunde hemprek aputhak abang ke. Alanglitum abang ke Karbi arat atum aphan kepalu aphansi hemprek election aphrang aphrang chak chotchot. Sitame aning aklong pen hemprek kehang kalidet apotsi pini Karbi Anglong kemang hemprek chunudedetlo. Lapen hala hele kaman ke-ot asong atum aphan sitame non kedobom government atum si paludetlo. Lasi Himanta pen Tuliram dote ke Karbi Anglong hemprek kelongle, latum alam karju pen pote ka hemprek kelong abang ke batdetlo. Non ke Karbi Anglong along master atum aphan dormaha kepipe, contract atum aphan dormaha kepipe. Karbi Anglong along, East Karbi Anglong kalite West Karbi Anglong along le jordet mati ke, alanglitum apreng sitame chitu ne dei, la-an apreng kedo thulo. Tangte nangli ahin pen Karbi Anglong arat. Neli ahin pen ning samjin pen keningri ke lalo. Ilitum ko-anlo ne ASDC ahut ningkan 15, Congress ningkan 15, non BJP ningkan 9. Ilitum ko-anlo ne keduk kesung chapsi alo. Laso apotsi non chiklo jon jonni vet abang ke nanglitum job card tangho, Orunodoi nangpiji tangho, ration card tangho, pine ne nangkechak tap, tovar bonaiji, dolong bonaiji, hemprek alam pen nangkechak abang ke nanglitum laso alam abang ke nanglitum nangno chivar videra. Non chiklo jonni jonthom angbong nanglitum abang chipaduk chipalak ning chipaningding ra APHLC aphan vote jok pen ilitum Karbi Anglong kemang hemprek palongveklo nang pusi neli choningrilo. Athema non kedobom a-government abang ke lam chak chot, akam abang klemkledet. Laso apotsi kedamtang ko ne aningkan ke ilitum chipaningding undetlo apot, lasi chiklo jon jonni vet abang ke ilitum chipaningdingdet nang. Athema ilitum keso asonlo. Keso le ningkan kangthim pangji det abang ke chechak un. Hala hopta isivet jangthu karnu han chori tangho, ba musala han chori tangho pu abang ke se un-edet, lason abang ke hingnolo. Lasi ilitum kemedetji aphan pute hopta isi kali chiklo jon ta sedet nangpo. Athema ningkan ko-an ne ilitum chipaningding un changdetlo ke. Thik son ta thaksin la non hemprek palonglokji aphan pute la ilitum non la MP election isi chiklo jon jonni abang ilitum abang ke chipadukdetlo nang pusi neli choningrilo Karbi Anglong arat aphan.